الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «إنما المؤمنون إخوة», боккъала а бусалба нах вежарий бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «المؤمن مرآة أخيه». Бусалба стаг шен бусалба вешин куьзга ду. Дуьххьара куьзга хӀунда дина ду, и хӀунда леладо? Муьлхха стаг ша араволуш куьзган чу хьожу, шега а, шен духарга а, шена реза хилча араволу и, вацахь, ша куьце валавой, тӀаккха араволу и, хӀунда аьлча нах шех кхардийта ца лаьа цунна, цхьа мас шен галъяьлла а. Куьзгано харц дерг ца дуьйцу, куьзган чу хьаьжча хьо ма-варра хьагойту цо. Масалан, хьуна тӀехь я хьан бедар тӀехь цхьа хьокха ялахь, и хьокха а кхидерг хьагойту цо. Дистхуьлуш дац куьзга, хьекъал долуш волу стагана цхьанна а ма ца лаьа ша нахе гӀо вийцийта. Цундела хьо куьзга ду хьайн бусалба вешан. Цхьа сакхт хьайн бусалба вешехь далахь, цуьнга шега дӀаолу ахь и, нахе ца дуьйцуш, я нахана юкъахь и юьхьӀаьржа ца хӀоттуш. Иштта, бусалба стаг шен бусалба вешера даим диканиг лохуш хила веза, цунна гӀонаш ца лоьхуш, даим диканиг де, гӀониг ма де олуш хила а веза. И ду шен бусалба вешан куьзга хилар. Дала мукъалахь, вежаралла бохуш йолу марзо юьйцур ю вайн. Дала боху: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Делан мушах тасалойла шу шадерш, яъни Делан динах тасалойла шу, декъа а ма лойла шу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀижрат динчу хенахь дуьххьара хӀун дира бусалба нахана юкъахь? «آخى بين المهاجرين والأنصار», вежаралла чӀагӀдира цо мухӀажиршний, ансаршний юкъахь, яъни мухӀажирш маккарнаш бу, ансарш мадинатарнаш бу. МухӀажирш хӀижрат динчу хенахь, яъни Мадинат дӀабаханчу хенахь, дукхах болу мухӀажирш бара шайна тӀера цхьа духар байна, кхин хӀумма а доцуш. Хьовсалаш, мел чӀогӀа вежаралла чӀагӀделла хилла царна юкъахь. СаӀд ибн РабиӀас боху Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфига: «Шен даьхни нийса юкъахула доькъу ша вайшинна, шен хӀусам нийса юкъахула йоькъу ша вайшинна, уьш якъна саца гӀерташ вац и». Цул тӀаьхьа боху СаӀд ибн РабиӀас: «Шиъ хӀусамнана ю шен, царах цхьаъ харжа хьайна, ша юьтур ю хьуна ахь хаьржинарг. Тахана вайна тамашийна хӀума ду и, делахь оццул чӀогӀа чӀагӀделла хилла бусалбачу нахана юкъахь вежаралла». Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфас элира: «Дала беркат дойла хьуна хьан даьхненгахь а, хьан хӀусамнаношкахь а». Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфас хӀумма а хьа ца ийцира цуьнгара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «لا يؤمن أحدكم», шух цхьа а кхоччуш иман диллина ма вац, «حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه», шена дезарг шен бусалба вешина дезе хаалц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «والله في عون العبد», Делан лайне хьашт кхочушдеш ву маца, «ما كان العبد في عون أخيه», лай шен бусалба вешин хьашт кхочушдеш мел ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا». Бусалба стаг шен бусалба вешин гӀишло санна ву, гӀорто хилла вовшах чӀагӀйина лаьтташ йолу, яъни хӀусам юттучу хенахь кибарчиг тӀе кибарчиг хуьлуш хьалайо и, вовшах уьш хӀитта а хӀуьттуш, оцу юккъера цхьаъ-шиъ кибарчиг хьаяьккхича гӀелло и хӀусам. ХӀусамца масал далийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нах хила беза и хӀусам санна цхьаъ ша а, и хӀусам ма-йоттара вовшах чӀагӀбеш, гӀо деш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «والذي نفسي بيده», шен са карахь долчунца дуй ма бу ша, яъни Делаца дуй бу ша: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا», шу ялсамани чу гӀур ма дац аша кхоччуш иман диллалц, «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», аша кхоччуш иман а дуьллур ма дац шу вовшах деззалц, «أولا أدلكم على شيء», ша цхьа хӀума дийций шуьга, «إذا فعلتموه تحاببتم», и аша дича шу вовшах дезар долуш. ХӀун ду и? «أفشوا السلام بينكم», салам даржадойла аша шайна юкъахь. Вовшах салам даларо марзо чӀагӀйо бусалба нахана юкъахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь Ӏаш волуш, цхьамма чоьхьа а ваьлла, элира: «Ассаламу Ӏалайкум». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, итт элира. Кхин цхьаъ чоьхьа а ваьлла, цо а салам делира: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», – аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 20 элира. Кхин цхьаъ чоьхьа а ваьлла, цо а салам делира: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», – аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 30 элира. Асхьабаша хаьттира: «ХӀай АллахӀан элча, и хӀун дара?» аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Ял ю и», аьлла. Яъни, салам дуьззина ахь мел ло а, ял алсам ю, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла саца а ца деш, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Инна авлан-наси биллахӀи ман бадаахӀум биссалам». Нахах Далла гергахь уггар гӀоле верг саламца волуш верг ву, яъни шен къамел саламца дӀадоладеш верг. Салам далар суннат ду, хьаэцар ваджиб ду. Салам жимачуьнга, воккхачуьнга дала дезаш ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луш хилла и, шен хӀусам чу ваьлча, чохь цхьа а вацахь, ша-шега салам ло аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Фа иза дахалтум буютан, фасаллиму Ӏала анфусикум», аьлла. Кхечу хьадисехь аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьаккъул муслими Ӏалал муслими ситтун». Бусалба стагана шен бусалба вешин тӀехь долу хьакъ ялх ду. «Къалу: ма хӀунна, я РасулаллахӀ?» Пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира: «Муьлха хьакъаш ду уьш?» аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцира уьш: «Иза лакъитахӀу, саллим Ӏалайхи», хьайн бусалба ваша хьайна дуьхьал кхаьчча, салам ло цуьнга, «ва иза даӀака, фа аджибхӀу», хьайга кхайкхинчуьнга вахар, яъни хьан бусалба вашас хьоьга тойне кхайкхинехь, цига вахар, «ва иза стансахьака, фансахь лахӀу», хьоьгара насихьат оьшуш валахь, насихьат де цунна, яъни хьехар де, «ва иза Ӏатаса, фа хьамидаллахӀа, фа шаммитхӀу», цхьамма хӀоршам тоьхна, «АлхьамдулиллахӀ» аьлча, цунна дуьхьал «ЯрхьамукаллахӀ» алар. «Ва иза марида фа ӀудхӀу», цомгуш хилча, цунна зерат дар, «ва иза мата фасхьабхӀу», велча, и дӀаволла вахар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ал-муслиму ахул-муслим», бусалба стаг бусалба стеган ваша ву, «ла язлимуху», шен вешан зулам деш а ца хуьлу, «ва ла яштумуху», я цунна луьйш а ца хуьлу. «Ман кана фи хьаджати ахихи, кана Аллаху фи хьаджатихи», шен бусалба вешин хьашт кхочушдечун хьашт кхочушдийр ду Дала. Масалан, хуьлу бусалба стаг шен бусалба вешин гӀо дан лууш, дан хьехар доцуш я дала рицкъ доцуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «Ал-калимату тӀаййибату садакъа», дика хаза дош алар сагӀа ду аьлла. Цхьана дийнахь Абу ХӀурайрана тӀе а веана, цхьана стага элира: «ХӀай Абу ХӀурайра, хьо шен бусалба ваша хила лаьа шена?» Абу ХӀурайрас элира: «Хила шен бусалба ваша». Иза аьлла, Абу ХӀурайрас цунна кисана куьг дахийтина, ахча хьаэца гӀоьртира и. Оцу стага элира: «ХӀай Абу ХӀурайра, хьо хӀун деш ву?» Абу ХӀурайрас элира: «ВаллахӀи, хьо шен бусалба ваша хир ма вац, ша хьан киснара хьаэцна долу ахча хьуна дукха ца дезахь, ша буха дитинчул а чӀогӀа». И ду вежаралла, иштта хуьлу Делан дуьхьа долу вежаралла. Къематдийнахь барт хоттуш, 50 000 шарахь малхехь адам лаьттачу хенахь, Дала ӀиндагӀ кӀел воккхур волчарах ву Делан дуьхьа вовшах дукхавезна волу ши бусалба ваша. Дика бусалба ваша, дика накъост уллехь хилар доккха ниӀмат ду и. Даим диканиг де, вониг ма де бохуш, насихьат деш, хьехар деш волу. Дика доттагӀа ца хилахь, дакъаза долу кхерам бу: «Я вайлата, лайтани лам аттахиз фуланан халила», ма бала бу-кх суна, ма лаьцна велара аса хьенех доттагӀа бохуш долу аятана кӀел даха кхерам бу вайн. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хила цунна, бусалбанийн амир волчу хенахь, цхьана стага ша хьастича, велакъежнера и. Ӏумаран накъосто элира: «Ахь хӀун до хӀай, Ӏумар? Хьо хьастича велакъеш ма ву хьо. Цо хьо хьаставаллалц хьо мила ву ца хаьара хьуна?» Ӏумарс элира: «Я АллахӀ, ша галваьлча ша нисвуш берш шена эша ма бе ахь». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ад-дину насихьа», дин насихьат дар ду, яъни диканиг де, вониг ма де алар. Дог цӀена хилар шен бусалба вешан деш долу насихьатехь дог цӀена хилар, шен бусалба вешица лелош йолу юкъаметтехь дог цӀена хилар, иштта массо а дикачу хӀуманна тӀехь дог цӀена хилар. Дала боху: «Ва таӀавану Ӏалал бирри ва такъва», аша вовшах гӀо лаца дикачу хӀуманна тӀехь, Делах кхерар тӀехь. «Ва ла таӀавану Ӏалал исми вал Ӏудван», аша вовшах гӀо ма лаца къа деш долу хӀуманна тӀехь, мостагӀалла леладар тӀехь. «ВаттакъуллахӀ», шу Делах кхера, «ИнналлахӀа шадидул Ӏикъаб», баккъала а и Делан бекхам чӀогӀа болуш ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Куллул муслими Ӏалал муслими хьарамун дамуху ва малуху ва Ӏирдуху». Муьлхха бусалба стагана хьарам ду шен бусалба вешин цӀий а, даьхни а, сий а. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ла тахьасаду», вовшах хьагӀнаш ма лелае, «ва ла табагӀаду», вовшах оьгӀазе ма хила, ولا تجسسوا, вовшах меттанаш ма детта, ولا تحسسوا, шайна вовшах хазийта ца лууш долу къамеле ла ма деха, ولا تناجشوا, Ӏехо дагахь мехаш лакха а ма даха, وكونوا عباد الله إخوانا, вежарий хила хӀай Делан лайш. Кхин цхьа лазар ду, вайца массаьрца а ду и, и доцуш цхьа а вуй те аьлла, оццул чӀогӀа даьржина и лазар вайна юккъахь. Даккхий къиношах ду и, гӀийбат ду и. Пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттинера: أتدرون ما الغيبة؟ ГӀийбат бохург хӀун ду хаьий шуна аьлла, асхьабаша элира: Далла а, цуьнан элчанна а дика хаьа-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: ذكرك أخاك بما يكره, хьан бусалба вешан ца дезарг ахь алар ду, яъни тӀехьашха хьайн бусалба вешан лера цунна ца дезарг дийцар. Асхьабаша хаьттира: хӀай Делан элча, ша дуьйцург шен бусалба вешехь дерг далахь а? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته, нагахь санна ахь бохуш дерг цуьнца далахь, гӀийбат ди ахь цунна, وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته, нагахь санна ахь бохуш дерг цуьнца дацахь, эладита кхоьлла ахь цунна тӀе. Яъни доцург дийца ахь хьайн бусалба вешан тӀехь, эш а битта ахь. Кхечу хьадисехь аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من أكل برجل مسلم أكلة, цхьамма шен бусалба вешах цхьа хӀума диънехь, яъни шен бусалба вешин жижиг муха дуур ду, гӀийбат дарца дуур ду-кх, тӀехьашха хьайн бусалба вешан лерца, فإن الله عز وجل يطعمه مثلها من جهنم, жоьжахатех цунах тера дерг Дала цунна даур ду. Цхьана шина сахьабичун лай вижина висина хиллера, яъни наб кхетта. Цу шиммах цхьамма аьлла, и лай дукха наб еш ву аьлла. И лай самаваьлча оцу шина сахьабичо Пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакхайкха вахийтара яа хӀума яа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элара, цу шимма яа хӀума йиъна ала аьлла. Оцу лайно юха а вахана элара оцу шина сахьабичуьнга: шу шиъ яа хӀума йиъна ву, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. И ши сахьаби Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а вахана элара: хӀай Делан элча, шаьшшиъ хӀумма йиъна ма вац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элара: валлахӀи, ас шимма цунна диъна жижиг ма го шена шу шина цергаш юккъехь, оцу шаьшшинна бусалба вешин жижиг диъна ас шина. Яъни, и лай дукха наб еш ву алар бахьана долуш, цунна жижиг диъна вуьзна шу шиъ. Яъни, шен бусалба вашана тӀехьашха лера цунна жижиг даар санна ду, цу шимма аьлларг доккха хӀума а доццушехь. Шаьшшинна гечдар деха, элара цу шимма. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элара, шаьшшимма гӀийбат динчунна тӀе а гӀой гечдар дехийта аьлла. ТӀаккха иштта харц лера эш биттар мунепакъ сифаташах ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: عليكم بالصدق, бакъдерг дийцалаш, فإن الصدق يهدي إلى البر, баккъала а бакъдерг дийцаро дикане кхачо, وإن البر يهدي إلى الجنة, ткъа дикано ялсамане кхачо. وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Стаг бакълуьйчар, бакъдерг дийца гӀертачар соцур ма вац, Далла гергахь и бакъдерг дуьйцуш верг ву аьлла дӀаязваллалц. КхидӀа боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: وإياكم والكذب, харц ма лелаш, эш ма битталаш, فإن الكذب يهدي إلى الفجور, баккъала а эш биттаро Далла Ӏеса хиларе вуьгу, وإن الفجور يهدي إلى النار, ткъа Далла Ӏеса хиларо жоьжахате кхачо. وما يزال العبد يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Лай харц луьйчар, харц ле гӀертачар соцур ма вац, Далла гергахь и дӀаязваллалц эш буьттуш верг аьлла. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Шегахь диъ хӀума вовшах кхетта верг кхоччуш мунепакъ ву. ومن كانت فيه خلة منهن كانت فيه خلة من نفاق. Нагахь санна оцу диъ сифатах шен цхьаъ далахь, оцу мунепакъ сифаташах цхьа сифат ду цуьнгахь. Муьлхаш ду уьш? إذا حدث كذب, ша къамел деш эш буьтту цо, وإذا عاهد غدر, ша бина барт кхочуш ца бо цо, وإذا وعد أخلف, шен дешна тӀехь чекх ца волу и, وإذا خاصم فجر, къовсавеллачу хенахь оьгӀаз а воьдий, нийсонна тӀера дӀаволу и. Асхьабаша хаьттинера Пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أيكون المؤمن جبانا, бусалба стаг кхоьруш хир вуй аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: хир ву аьлла. Юха хаьттара цара: «أيكون المؤمن بخيلا؟» Бусалба стаг писа хир вуй аьлла. Хир ву, элира Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха а хаьттара цара: «أيكون المؤمن كذابا؟» Бусалба стаг эш буьтуш хир вуй аьлла. Хир вац, элира Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь дуьйцу, асхьабаша хаьттинера Пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هل يزني المؤمن؟» Бусалба стаг зина дийр дуй? Хир ду, элира Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха хаьттара цара: «هل يسرق المؤمن؟» Бусалба стаг хӀума лачкъор юй? Ю, элира Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха а хаьттара цара: «هل يكذب المؤمن؟» Бусалба стаг эш буьттур буй? Бац, элира Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «لا يدخل الجنة قتات». Ялсамани чу гӀур ма вац мотт-эладита лелош верг. Кхечу хьадисехь аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع». Стаг шена мел хезнарг дуьйцуш хилар тоьаш ду и эш буьттуш хилар. Цундела дика накъост уллехь хилар даим кхиам бу иза. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «انصر أخاك ظالما أو مظلوما». ГӀо де хьайн бусалба вешина, зулам динехь а, шена зулам хиллехь а. Цхьана стага хаьттара: «ХӀай Делан элча, أنصره إذا كان مظلوما, зулам хиллачунна-м гӀо дийр ду ша. أفرأيت إذا كان ظالما كيف أنصره, зулам дечунна муха гӀо дийр ду ша?» Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «تحجزه أو تمنعه من الظلم». Зулам ца дойтуш, оцу зуламах юхатоха и. «فإن ذلك نصره», и цунна гӀо дар ду хьуна. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «مثل المؤمنين», муъминех масал, «في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم». Уьш вовшех безаш хилар, вовшех къинхетаме, кӀеда-мерза хилар ду. «مثل الجسد», цхьа дегӀ санна, «إذا اشتكى منه عضو», цу дегӀан цхьа меже лазъяьлча, «تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى», дисина дегӀ лаздолий, хорш йогӀий, наб ца йо. Яъни хьан бусалба вешин цхьа бала кхаьччахь, и бала хьайга кхаьчча санна хила веза хьо, хьайн цхьа меже лазъяьлча, цуьнга муха хьожур вара хьо, муха сагатдийр дара ахь, иштта хьайн бусалба вешиъ хьажа веза хьо. Цхьаъ хила вай дӀа ца хӀиттахь, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «فإنما يأكل الذئب القاصية». Жах дӀакъаьстина уьстагӀ берзо бу. Вай цхьаъ ца хилахь, Делан мостагӀчо вай иштта хӀаллакдийр ду, хӀаллакдеш а ду. Вай бусалба ваша дӀавигча Делан мостагӀчо, и бала вайга массаьрга беаний хоуьйтуш хила беза бусалба нах, шен ницкъ кхоччуш агӀо. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا», дуьненан баланашах цхьа бала кхаьчча волу бусалба стагана и бала байбинехь, яъни оцу балах вала цунна гӀо динехь, «نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة», Дала оцу стагана байбийр бу цунна къематдийнахь хин болу бала. «ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة». Дала дуьненахь а, эхартахь а атта дийр ду, хьанна дийр ду, хало еана волчунна атта динехь. «ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة». Дала гӀалаташ хьулдийр ду, хьенан гӀалаташ, шен бусалба вешин гӀалаташ хьулдинчунна. «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه». Делан лайне хьашт кхочушдеш ву маца лай шен бусалба вешин хьашт кхочушдеш мел ву. Ярмук гӀазотехь чевнаш йина Ӏохкуш бара асхьабаш. Царна юкъахь Ӏикримат вара, 72 чов йина. Халид ибн ал-Валид Ӏикриматина тӀевеара малхе дахьаш. ЧӀогӀа довгӀа де дара и. Ӏикримата шен шина бӀаьргица ишар йира Халидига, шена чул хьалха шена уллехь волу шен бусалба вешина мала де и аьлла. Оцу бусалба ваша шена уллехь волчунна мала де аьлла ишар йира. Цо шена уллехь волчунна мала де, цо шена уллехь волчунна мала де бохуш, Ӏикриматина юха хьан тӀекхаьчча, Ӏикримат дӀакхелхина карийра цунна. Цул тӀаьхьа цунна уллерчуьнга хьаьжира Халид, цунна хи мала дан дагахь, иза а дӀакхелхинера. Иштта шаберш дӀакхелхара уьш. Царах цхьамма а оцу хин къурда а ца бира, шен бусалба вешин хьал шечул а тиша хеташ. Халид Делан тур дилхара и хи кара а лаьцна. И ду Делан дуьхьа долу вежаралла. АллахӀа ялсамани чохь цхьаьнатухийла вай оцу къонахашца. Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллинарш, «اجتنبوا كثيرا من الظن، إن بعض الظن إثم». ДукхагӀа шайна хеташчунах гена довлалаш, цхьадолчунна хетарг къа ду шуна. «ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا». Вовшах къайлаха долу хӀума хаа ма гӀерта, ГӀовшах гӀийбат ма де, яъни тӀехьаш ма ле гӀовшах. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Шун цхьанна а дезар дарий, велла волу шайн бусалба вешин жижиг даа, дезар ма дацара шуна и, боху Дала. واتقوا الله, Делах кхера, إن الله تواب رحيم, баккъала а тоба къобалдеш а, къинхетаме а ву Дела. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: تركت فيكم أمرين, ши хӀума дуьту ша шуна, لن تضلوا ما تمسكتم بهما, цу шиннах шу тасалахь, цкъа а тиллур ма дац шу. كتاب الله وسنتي, Къуръан, шен суннат. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن الله لا ينظر, баккъала а Дела хьош вац шуна, إلى صوركم وأموالكم, шун суьрташка а, шун дехнега а, ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Делахь и хьош ву шуна шун дегнаш чу а, шун Ӏамалшка а. Цундела боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. Деле деха шайн дегнаш чуьра ийман карладаккха алий. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ХӀай дегнаш керчош верг, хьайн дин тӀехь чӀагӀде ахь тхан дегнаш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.